sell this girl 250K the first day. She tell me say rain dey fall and her car break down for road. She can't go back. I say no level. Oya na, the next day make she come. She say she need another money. I tell her another 50K on top, making 300K. This girl block my line instant. Which kind rubbish package be this now? Guy, na only 300 na you dey para like this. Abeg, Sophie, na only 300, but you and this man get any kind deal like that? What's up, ladies and gentlemen? Tolu Mr. Black, go to my right, I'm with my police and person one, no be say na one kind person. What's your name again? David Funny. David Funny. Guys, today I'm with David Funny. David Funny actually came to me with a very serious problem. Wetin tell me actually burst my cause. I still dey wonder as young men still dey fall for this kind thing, this period. When we say we don't know the way Kelechukwu dey do. Kelechukwu na girls, the way girls dey behave, shey you get. So I go like make him tell us everything wey happen. Make we know how we want to follow this particular issue. Normally, I go say no be my fault, number one. I be don say all these things na konji na e cause am sha. Normally. Konji normally. Wetin sup be say e get one kele one of my guys set pass give me. Based on normal normal looting compass na e factor. So the way the girl take balance, I say I must shoot this girl. You know guy be my mind. You know what I mean? Say you dey see something, but you never achieve wetin you really want. I can, but I dey over desperate, guy. Sharp, sharp, sharp. Na him give me the control. Me and her talk normally, agree price. But she say I got pay before she come. She come normally. That's why you don't know. Normal, you know this thing. You be man na, sure. Why you dey do like that? Normally, I put am on Trust Wallet normally. I TF her the money. Day one, she tell me say she dey come that day. Say based on say rain dey fall and the car wey she enter break down for road. So she got turn go back. She got turn go back again. Look her say, ma still leave am. She got turn go back. But she say the money now wey she use, say some of them wetin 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 happen. I say based on say e come, I must loot this girl. You know guy be. You know guy she want to run eh. Yeah, the desperate. I TF am another one. First one, I TF am like 250K. Second one, I call the one that kind 50K. Make she add everything 300K. 300K. The next day, oh boy, I dey spend 300K dey give girl this period. Oga, bro, you don give your mama 300K. Bro, lock up. That one na mama side. This one na Kele side. Leave Kele for Kele. Leave mama for mama. Sure. I tell you say, bro, as I message her for WhatsApp, the next time I dey see blank. Why you no go see blank? I no see her picture again. The same person, how much you say you first send again? 250, guy. 250K, person no show up. You send extra money. Bro, if na you, you go do pass that one. Na konji na, na me give myself the konji. Why you like that? Why you dey hard? So wetin me want make you do like this, eh? I want make you help me track the girl down. 'Cause I don already watch your video. I dey watch everything wey you dey do. So normally, based on say you my guy, you go help me use that voltage, take track her down. You understand? So, 'cause me, I no fit lose the girl. Ma come still lose my quick the one. Inside the two, I must get one back. So which one you really dey after? Na your money? Oga, na my money. Na my money. She don lose guard me. She don lose guard you. So me, I need my money back. Now your eye don clear. Oh boy, me, I need my money back. Next time when you get that kind of money, carry am give your family, your mama. Get one particular girl. Una wan must dey chop any food una see. No be like normal, normal. E don happen, e don happen. I no be say e suppose be. So guys, una don hear wetin talk. Wetin go happen? You go give me the girl number after now. Shey you get? You know, after now you give me the number. Then I call her. Probably I invite her over. Mo see wetin go sup from there. But I wan ask you that you sure say na wetin actually happen you tell me. See, anything wey make the girl see me like this, eh, if she no jazz out comot for her spirit, eh, no be wetin I tell you na im be. If the girl burst out, eh, if you see me, she go run. Come like this, fit dey give us another story. When we reach there, no be story. We go dey go jam with. If she give me story, I no blow am out here. Full worry boy na your cardi. I'll blow am out here, ASAP. Wait, I wan see beg you for one thing. If the girl come, leave the matter for my hand. No be, because na you carry the case come out. No be say when the girl come out, you wan come dey go touch am or come dey go beat am. No, na me call her come outside. Men must touch am. Yeah, na wetin I dey tell you so. If na men you wan call, if you just call me, go settle the matter. Now you don carry the case come. Make we just do am peacefully. I will call the girl, she will come outside. They will see wetin we do for there. So guys, let's just keep watching video. Let's see what is going to sup. So I never know wetin will happen after now. Keep watching. Fine, what's up now? Are you Sophie? Yes. Sorry, na me be call you, na me be black man, me be call you for that matter that time. Shey you get? Oh, okay. But actually, no be me wan really package, na my brother be wan really package. Ah, you dey even package me for your brother. No, no be like that na. No, no. You know say when you get brother, when us sabi talk, no, tell me say na your brother, then I go package. My brother sef sound, but just that na him no just sabi. No, him go bring out something. All these good child boys now. Bro, fall out, fall out. My brother dey come, no worry. Na person wey be say you sef go like. Eh, okay. Say na come one thing, one thing. Na him money go talk. Cause shebi na you carry my money run, abi? You feel say I no track you down? Na she be this. I no understand. But na she, eh? Na she do wetin? Just say na she be this. Why you go carry my, hey God. Guy, no touch me o, because me sef dey mad. Wait, you say you dey mad. You sabi this? They go carry, you dey go carry. Sabi am o. No touch me o. No touch me o. Shebi I tell say she block my number. Wait, ma call am. You confirm am today. Your mind, your mind, I no touch you. You carry my 300,000. Abeg. Ma, ma, shut up. Wait, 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 calm down. See, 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 see. I don follow you talk before we come outside here. Shey you get? I follow you talk before we come outside here. I tell you no touch this girl. If you dey do this thing, you go stop her today. If you dey do this rubbish with anybody, you go stop her today. You no dey point me. David, David, wait first, wait first, wait first. E get wetin he come report give na my team, shey you get? And we no know whether wetin he talk na true. So, David, first explain everything give am first. Talk everything wey you tell me for her presence. You remember say I tell you say one of my guy, he set kele pass for me normally on how e take dey. Based on say I believe the girl normally say, okay o, she no fit run me that kind thing. And as you see the picture, your mind dey. I say this girl confirm. Na she be this na, my eye wan dey deceive me, sure. I send this girl 250K the first day. She tell me say rain dey fall and her car break down for road, she can't go back. I say no level. Oya na, the next day make she come. She say she need another money. I tell her another 50K on top, making 300K. This girl block my line instant. Which kind rubbish package be this now? Guy, na only 300 na you dey para like this. Abeg, Sophie, na only 300, but you and this man get any kind deal like that? You dey talk anyhow. You fit get 300, you dey craze. I fit get am a day, ma tell you. If I shake am like this, I go get am. No be, see, no be wetin I dey ask you dey talk to. No be wetin I dey, wait. You actually dey with this guy money? That kind thing. Eh? That kind thing. You dey hear fool. Ma call am, ma call her number first. Your mind go touch ground today. If you dey do that thing, you go stop am. Call am, call am. Ma see whether e go ring. Put am for loudspeaker. Na so. Dey see am. Line. Dey see am. I fit check her phone. She dey misbehave well well. I fit check her phone whether she get, whether you get your number. Why you no see guy wey dey make am well well? They want which number? Dey misbehave. I wan check whether you get your number now. Oga, collect the phone, eh. Eh, na. Dey misbehave. Just try open am now. You give me phone, phone well look. We no go justify am. Na so I dey do. I know say everywhere hard. Yes, yes, we dey hustle. But no be say one person come dey go scam one person. Na your number end with 57. Bro, na my number be that na. Sure, you no know my number. But na the boy number be this na. How come you say you no get your number? Go dey block my number after I don thief you 300K. You don't even save the number with Mugu. Save the number with Mugu. You mad well well. Guy, your money no fit do me anything. Eh? I don't know why you dey shout because of 300K. Your mind go touch. God, 300K, you dey shout, bro. For one day, I fit get 500. Why you dey give am my phone na? But you dey with money. Why you dey give am my phone? Na you I give phone. No be you I give phone. Why you go give am my phone? You give am money, then he go give you your phone now. Because of that money. Try am, eh. If you wan collect your phone, bring my 300K back. Guy, wait. Dey mad well. Bro, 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 wait. Hey, come now, come, come, come. See. See, see, see. You just wait, you don go put yourself. Why you say go give am my phone? Why you say go give am na the money? Why you dey lie? Why you dey lie? Why you dey lie? I no go give am make money. Why you dey lie? Which lie? Which lie? Wetin be dey inside that money now? Which kind rubbish be that one? You just carry my phone, give person wey I no know. See, come, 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 come. Na person wey I know, eh? Na me no even know you. Wetin go happen, eh? I want to settle all this small small issue, eh? You know wetin go happen? Now when everything don happen like this, me and you know say na you dey at fault. Anywhere you wan carry the case go, na you still dey at fault. Anyhow, wait, why you go give am my phone? Why you go give am? Wetin go happen now be say, take go beg am? Wetin go happen now be say, we all find way. If na to even put it together, I fit even support you with small thing, but you go find way. Provide the money. If you provide the money, I go drop my number with you. Before you reach me, then I will recover the phone for you. Yeah. No, nothing dey there. So I would like me just tell me when you go fit get it. I never know na. Make him sha come. Why he go even allow me go? At least make I even beg am. Make I see my phone. No be there. If I call customer, I go fit relate money back. I wan take do now. Gats go dey find phone to use make out money. No be when I sell my kpekus, I fit get money. Okay, okay now. You know wetin go happen, eh? I will call and come back here. I will call and come back. I will talk to am, make him give you the phone, but you go fix date. You fix date, then person wey even refer you give am, if you no hear from me, we go arrest the person. Because another person na go know your whereabouts. Na another person na go know you very well. And make sure say you no try this kind of play again, because no be everybody actually dey cool. I don hear, guy. This guy be the vex. If not be me now, if for them touch you and there, she hear. So na me call you come. You fit first go now. You just go now. I will call you. All right, now. I will still call am. Me still fall as she yet. If na to give you the phone, then we find we give you the phone. Then you find we give her the money. All right. Yeah, just go first here. Sorry, you. Guys, I no really know wetin this.